Hello, good morning, Zomi hong en nu le pa, u le naute khempeuh tuni in ah a damkim ciat dingin hong lamen ung. Nopna om ta hen. Good morning panin ah ko tengin hong muak hi ung. Tuni in ah hih lai-ah eiteng Kawlgam thupiang tawh kisai in ah, hih lai-ah om sang naupangte tawh kihokhawm in ah hun zangkhawm ding cih gel ahih manin ah Sia Khaipi hun pia in ah kikupna nei to khawm ding hi hang ei. Nuam a ngei nu le pa, u le naute, kuamah peuh a dam ciat dingin Topa'n thupha hong pia henla, tu laitak i khuahun hoih lohna hangin ah lungkham sinkhamna le lunghimawhna tampi om kha thei ding ahih manin a kuamah ciat Topa'n hong kemin hong huai ciat ta hen cih a masa pen in ah thungetna ahi zongin, thapiakna ahi zongin hong pulak nuam masa ung ei. Zogam a om u le naute ahi zongin, Kawlzang le Kawlgam mun khempeuh le leitung kiu liam Zomi a kuamah khempeuh tungah Topa kepna thupha, Topa ompihna thupha, hehpihna thupha hong tung ta hen. Tuni in ah eite kiangah i zin i kikuppih ding pen sang naupang pai, tu laitak i Tulsa hong om thei khat le nih Topa'n hong puak ahih man tua kei, tuate tawh holim khawm ding hi hang. Tua hi in ah hih lai munah Hana maw, tua ciangin ah Hualam Nawl ah Piang, tua ciang hih tengah a laizang ah zong Sia Sang Bawi in ah tua teng ko teng li hong kihokhawm nung in ah Topa in ah tu laitakin ah bangci dan in ah i gam sungah koici om a, ahih kei leh ko gamdang ate sang naupang paite in ah tu laitak gam sung thupiang teng i zak ciangin ah bangci dan ngaihsutna kinei a cih lungsim phawkna, deihsakna, khasiatnate a kipan dahpihna dongin ah pulak nop bangbang genna uh hong hi ding hi. A masa pen pen in ah hih tengah i tanu ahi a mel hoih mahmah Hana maw. Tua hi in ah amah, nang le nang kimeihsiat inla tu laitakin bang sin na hiam ci ahi zong tawmkhat hong kimeihsiat phot dih ve leh. Hi in ah lungdam hi maw, hih tengah kong pau in khak hi in ah, kei ka min Hana Kim hi in ah, ka minpi bel Man Sian Kim hi in ah, kei Tulsa kong tun pen 2020 kum, nungkum sawnin hong tung hi in ah, Victory College ah worship major lai in ah, ka kum khatna man khin in ah, tun May kha ciang kum nihna man ta ding hi. Hi in ah, Lungdam ei. Tua leh Piang. Kei ka min pen Piang hi in ah, ka minpi pen Thang Sawm Piang maw. Tua khit ciang, US ka tung zawh kum 10 hi ta in ah, Kentucky pan hi ing, Kentucky te, Victory ah Pasian i ministry sungah calling ngah kei ciang a, Victory Tulsa a ka ang pai hi ing. Bang major le Piang na sin? Ministry. Ministry maw, kum khatna? Kum khatna. Oh, kum khatna. Piang zong Pasian lam a lawp mahmah khat hi in ah, pawlpi ah kizang mahmah hi ei. Khai le tua ahih leh tu laitakin Sia Sang Bawi bel i theihsa in gen dong nawn kei ni in ah, man den ciang mang kigen hen la maw. In ah, tu laitakin ah i gam sungah hih bang dan a buaina lianpi hong tun ciangin ah, koikoi ah hi ta leh a kuamah khempeuh kilunggim kidah in kipatau in ah, hih hangin ah pawlkhatte nangawn zong inn nangawn ah zong om ngam nawn lo mate, mun dang a kitai ngeingai cih khawng i zak ciangin ah, a kuakua ei dong nangawn kilungnuam lo. Tua ahih ciangin ah no sang naupangte a diakdiakin zan ma hih tak hong tung thakte ci pha deuh ni maw. In ah, Hana bangin ah hong pan dih ve leh, koi bang danin na mu a leh, bangci na za a leh, na ngaihsutna, na lungsim sungah a om dante pawlkhat hong gen dih uh. Kei personal a maw, hong gen ciang leh bel hehpih huai mahmah ci dia, khasiat huai mahmah maw. Kei bang tun bang Kawlgam a om ding hi leng kum 2 sung ka hun a mawk bei ding hi mai e. Pasian hehpihna tawh kei hih teng kong tun pen, the right time hi in ah, a thei man lian e. Kong tun khit ciang a pen COVID kipan in ah, ciang a, ka tun khit ciang a la, i lo pong piang maw. Hi in ah tun Kawlgam a ka naute hi zong maw, sang naupangte keh ciang a COVID hang a zong kum 1 sang kikah kha lo. Hi lian. Hi in ah ciang a tun kum ciang a zong kikah kha nai lo. Hi ciang a, a pan a COVID a kipat khit ciang a Zoom te tawh a hih theih bang a maw tawh, education lam ki-focus kik in ah, hih theih bangbang a social media kibawl. Ahi hang a pen, tun ciang a pen internet te pen kikha kik leuleu hi in ah maw tawh, supna tampi mu ing maw. Hi in ah tu laitak thupiang tawh gen lai leng pen, tun khangnote pen khangno ahi mah bang a maw tawh, lungsim uh tacuah mahmah ci dia. Kuphi kukhan lungsim nei tek in ah kilau lo ci mai ni. Hi in ah tua tawh kisai mah bang a maw tawh, tu khangnote bang sihdan pan a pen amau upna tawh maw tawh kalsuanna bang a a nuntakna uh bang pia ngam hi ta i cia maw taw. A pil mahmah vive, a khangno lai mahmah vive hi na. Ka lungsim ka et kik ciang bang maw taw, thupi sa mahmah ing zong, pakta mah ing zong maw taw, khasiat huai sa ing. Tua sungah nang i lawm le gual khawng bangci om cih khawng na zak khak om hia? Ka lawm le gualte lian bel maw taw, numei ka hihna tawh ka lawm numeite ci ning maw. Hi na, nidang pek pan a Kawlte culture a ya maw. Hi na, numeite pen tamzaw pualam kivak lo e. Tu dan thu piang cing ciang a kikham semsem hi na, ka lawmte bang pauh koi ziahziah maw. Hi na, bangci dia, a hiang a amau hih theihna pan a maw taw sum le pai tawh huh ciang a zong nu le pa phalna ngah lo liang a a pai liang maw. Tua dan tai khan liang a a pai liang zong pawlkhat om hi na, kei lawmte bel tua ci. Lungdam ei, Hana. Tua le Piang, nang na bangci mu a, sang na kah laitakin income khawng bang tuah ngeingai cia diakdiak khangnote bang kitam zaw deuh ci leng maw. Nang khangno khat a ni tawh bang na ci ngaihsut a, sang naupang zong tampi tak kihel ahih manin ah, sang naupang khat a ni tawh zong bangci na ngaihsun a, na mu a? Hih thu pen ken ka zak dan hi leh ka lawmten, Daw Aung San Suu Kyi bang kimat a maw, ka lawm ka ih tawh khawngin phone set in ah, aw, Kawlgam ah tua ci, tua ci, ci in ah phone kiset, tua khit ciang zong ya, Sia Sang Bawi Victory, ka lawmten zong ya, lawmten zong thu ngen khawm ni ci hong sam maw. Tua dan a thei in ah, hih thu bel en leng dahhuai. Ahih hang kei personally bang hi leh, ka dahna bel Hena khawng tawh kibang lo ding, bang hang ci leng, amah bang international student ahih ciang maw. Pasian hehpihna tawh kei bang ya, om suak ning hi ziau kei ciang a maw. Tua ahih ciang a zong, nidang a zong Shirley Lung khawng a piang a bang hi leh kei bang suak nai lo e. Suak nai lo ahih ciang a, tun Kawlgam a a omte i a dahna le kei dahna bang kibang lo ding e, bang zatan hehpihna leng maw, bang hang ci leng, amau bel a thuakte ahih ciang a, ei bel ya media pan a mu ziau hi ciang a maw. Tua ahih ciang a, tun bang nidang a a thuak khin ka nu tawh khawng bang, nung a bang hi leh, Sia Sang Bawi tawh ekhan a ka tut a bang hi leh, ka nu tawh kiho in ah, bangci nei a ci tua dan khawng ci leng, aw, kei bel Kawlgam thu khawng a piang khawng en en in ah, tua khawng bek en ing ci na. Tua ahih ciang a, aw, tua nei hang nang bangmah lawh thei lai hi lo, dahhuai lele en dah uh, tua dan khawng ka ci ciang, ka nun bang, ko bel nidang a pan hi ci khin ka hih ciang a, en leng zong ka mit hi tui luang ci a maw. Tua ahih ciang a, ka nu i experience le kei experience bang kibang lo ahih ciang a, ko kibang thei lo e maw, ka khansa cet khawng bang. Tua khit ciang zong Kawlgam ah hi leh zong ka nupi khawng om lai in ah, ka mitasu khawng bel om in ah, amau bang hi leh nung a, ka naunu khat tawh ka kiho a bang hi leh, tua in sanda piah puai piang in ah, ei hang kitaung cian nai lo e maw, palik te khawng bang hi leh kitaung cian nai lo in ah, tua pen a pat khit ciang, 1 week khit ciang ka hopih kik leh, palik mawtaw te khawng maw, a inn ah, a inn mai ah khawl kei e. Palik te khawng thau khawng tawh om kei e ciang a, ei lang pan en leng bel hehpuai bel hehpuai in ah, ei hang sanda piah ding ci khawng bek om in ah maw, thunget ding lo a dang bel omsak heng. Sia Sang Bawi in a ngaihsutna gen dih hen o leh. Kawlgam ah hih bang thu hong pian ciangin ah, dena Hana i cih bangin ah, a diakdiak in ah international student khat ka hihna tawh, Kawlgam passport lehna hih America sangkah khat ka hihna tawh, nambat khatna Pasian in a diakdiak in ah ei international student te ngimna nei a hih lai hong puak hi cih bel kei bang khansa deuhdeuh ing maw. A zenzen in Kawlgam ah om lai hi leng, sanda piah khawng zong kilengleng kha ding, i hun zong tampi ma khat kha ding. A hiang Pasian in hih sung panin ah hong kipelh thei ding hong koihna hangin ah, Kawlgam a dingin gampua om ka hih hangin ka hih theih zah in ah, patient ka khauhsak ding pen kei bang kei le kei kitha pia kik ing. Bang hiam cih leh thong khat ah, thong kia le thong kia amau thong sungah kihun thei lo in ah, a pua pan a a pai ciang amau tua a Sydney ahi zongin ah a pua pan a na kisem thei e. Tua ciang Kawlgam ah, tua ciang Kawlgam sunga omten a hih theih bang uh a hih pen thupi mahmah napi in, kei le kei ka kimuhna Pasian in hih haksatna sungah kei bang hong zang nuam hiam cih ka ngaihsut ciang gampua hong koihna pen na tampi ngimna khat nei ding hi cih um ka hih manin ah, zong thu ngen in ah, zong Kawlgam a ding deihtakin ah thungetna bek hi lo mate, pan theih zah in ah sanda piah khawng, Tulsa ah zong nih vei bang kipai khin in ah, na tampi sem in ah, i Kawlgam ah hih bang hong pian pen nasa mahmah le kikhasiat mahmah napi hangin, A hoih lamah bang hiam cih leh hih kikhemna, aana sin sinit tawh ki-ukdenna pen hong bei nading ahih manin ah kei bang tua bangin lamen ing. Tua khit ciang tawlan i cih pen, tawlan i hih nak leh i tawlan ding pen a tawpna pan khatvei teitei hong tung ding e, kikhemkhem tawh na i bo ah man lo ding. Gentehna bang a hoih lo tawh i kimakaih leh kum 10 i kimakaih zawh leh zong hi ding, kum 20, kum 50, a tawpna pan a na phu duiduidui a i kizinsai hun hong tung veve ding. Tua ahih manin ah i Kawlgam a dingin ah tua hun hong tung ta hi cih khat. Ka khangah tua dan hong tung khak zong kei zong khatvei ciang ka dah kawmkal ah nuam ing, bang hang hiam cih leh i Kawlgam hong khangto ta ding ahih manin ah maw. Hi mah ei, tua bang dan i zak ciangin ah haksatna bel ahih leh hun khat teitei zong i tuah khak ding veve hi in ah, i deih loh hang tu na kituak kha maw taw, i gam sungah khemna ahi zong, ngongtatna ahi zongin ah nakpi takin om in, pawlkhat bang pen hoih lo hi ci i theih hanga kipau ngam lo zong tampi om maw. In tu cianga mipi nautang in ah ki-ip zo nawn lo den ah, Hannah cih mah banga, a banga pauhkuai maw taw, piang ta in ah hih bang pian pen hih ci leng lauhuai mahmah napi in mite lungsim bang hiam cih kimu maw taw, kimusak lian e maw te. Tua hi cianga tu laitak i gam sungah hih bang dan a om ngeingai pen lauhuai mahmah kawmkal ah mite lungsim in ah hih bang dan ki-uknate deih nawn het lo hi maw, sang zo nawn lo hi cih bang ei bang kimu thei mahmah suak maw. Tua bel ei in bel bang cih ding cih i theih loh hangin ah mihingte lungsim i muh dan e maw te. Tua hi in ah tua kawmkal ah tun mun ci tengah pawlkhatte bang pen a lu khawng kikap ci ahi ve maw. In tua khawng i muh ciangin ah i lungsim nuam lo. Nupi khat bang kikap in ah sipah naupai lai cih khawng e maw te. Tua khawng bang pen kigen, a kigen lah hi in a man dan khawng i muh ciangah pen mei khasiat tha suak in ah, ahi zong dan leitungah hih bang dan a om hi mawk hi. Leitung ahih ciang hih bang kituak hi cih khat maw. Tua hi leh hih bang dan a om toto leh sang naupangte khawng koi bangin a om thei ding hi a leh, pinya yi tawh kisai na ngaihsutna khat peuh hong gen dih ve ua leh. Pinya yi bel dena Hannah in zong gen khin in ah, sang Covid tawh kikhak, tuni tawh kikhak lai in ah, kei bang hih lam pan khatvei English Zoom pan sinsak ding cih khat gel ngei in ah, ahi hang tun internet kikhak lailai maw. In ah, i Kawl, i naupangte ading bel tu laitak Kawlgam a om naupangte ading pinya yi lam bel a khasiat huai mahmah. Bang hiam cih leh hih America bangah class khat bek nauh ciah leng zong na tampi a kinauh, a kizekai tawh kifeel, a kibang liang hi in ah. Tuni kum nih, kei bang ka sanggamte college kah khat om in ah, kum khatna hi den e tu dong. In ah, kum nih paitan kum khatna mai lai. Kum khatna mai lai hi. Tua dan cihnopna na tampi kizekai. Hi mah ta se leh, den a i cih dan a, na hong hoih leh pen hih i zekaina a mangngilh zo khop dingin ah i system hong hoih ding ahih manin ah, tua zong lamen kawmin mate, depression khawng ngah lo in ah, lungkia lo in ah, hih pilna lam pen i khahsuah het lo ding. Pilna i cih pen bang a le kum tam lua cih om ngei lo mate. Bang hun ciang gentehna bang kum 10 le kum 20 khawng a college man nuamte tun man zo lo ding hi ta maw. Ahi hang kum 25 na man zong pen zekai ve lo. Kei bang Victoria ka lawm kah, sang kahpih khat tun kum 69 hi in ah, nunga ka kahpih maw. Kei bel tun Orlando kah ta ing in ah, Victoria ka lawm luipa pen kum 69 hi in ah, a kah pen bang hiam cih leh diploma ahi ve. Tua bachelor zong hi lo maw. Ka cihnopna mite in pilna pen a hun a om nak leh amau zong kik e. Tua ahih manin ah, tu laitakin ah pilna zon nading lampi hong kikhak ahih leh, nang bang lamah na hun zang thei ding cih ngaihsun zaw a, tua hong kihon kik ciang a ready takin i om theih ding ken tua thupi sa ing ei. Na lawmpa pen 69 mate. 69 hi in ah tua pen diploma ahi maw, hih bachelor zong hi lo, doctorate zong hi lo. Ahi hang bel a sang kah bel lungkim ngiat hi se mate. Nuam sa ngiat in. Ei sang banga lai khawng hah kah nuam zaw lai e. Ei mah. Cih khawng a mei. Na khat peuhpeuh bel i lungsim zong hi maw, lungsim in i deihna zong hi, i kum zong hi tuan khin kei maw. Tua ahih leh, tun Hannah te gen dih ve ua leh Kawlgam a sang naupangte bangci dan tha na pia nuam a leh tun na cih mah banga ningkum bangci leng Covid hanga sang kikhak, tun zong sang kihong ding ci buaina hong om to leuleu. Tua pen bangtan hong paito ding kigen thei lo maw. Tua ahih leh sang naupang pawlkhatte dena Sia Sang Bawi gen banga pawlkhatte bang zong sang kah theih loh mana lungneu zong om kha thei ding maw. Tua bang dena nang na lawm na gualte khat le nih zong om ding ci dang. Hong na en kha ding bang hi leh bangci danin a tha pia nuam ni a? Kei ka lawmte lian bel amau na kong sem ta ina maw. Hi na, diakdiak a sang naupangte ding gen nuam leng pen hi, kei ka zak ngei loh maw, hi teng ka tun ciang ka zak ngei pen homeschool. Hi na, pawlkhat ia Victory College a zong ka kah ciang maw, sang naupang pawlkhat pen sang, kumpi sang kah lo na homeschool om pawlkhat e maw. Tua pen ka zak cilna hi na. Tua pen, tua system khat pen Kawlgam ah zong om kik leh maw. Nu le pate, tate lai hilh kik, ahi zong u le naute in hilh kik cih dan system khat maw. Hi kia leh veng kawm a cih dan. Bang hang cih leh ei Kawlgam pen buai ngah ahi zong i khat sung pen sang tuan lo. Hi na, tan 10 awng kei leh bang khasum tawm zaw lai, kiniam muh mahmah ci maw. Hi na, a tawm pen lai sim thei, lai at thei ahi leh zong maw taw, phadawm ci ni maw, tu hun tawh gente leh pen buai degree sang ngah ding pen lametna om lo ci mai dia. Hi na, kong pai ma ciangciang a bel Kawlgam education pen sinsang mahmah maw. Kawlgam a om sunga zong pen UK buai khong a kingah thei ziahziah e maw. Hi na, gamdang international degree kingah thei hi na. Tun bang sang naupangte, naupang note hi zong maw taw, inntek ah ahi thei zah in lai khong kihilh kik leh cih dan khat maw. Hi na, tun zong internet a kikhakna tun tawng a relax kik ding ina e, recharge maw, innkuan ama nu le pate makaihna tawh khatvei maw taw, ei Pasian thu um ahihna tawh tha kipia ding ina, tha la kik ding ina, kipan kik ding ka lungsim ah om. Bang ca cih leh a tamzaw Kawlgam a ei bang sia siamahte pen kibia lua, kibia lua ci dia. Ki-ap lua ina tate pen laisim khong pen ki-uk zo lo. Sia siamahte khusum pen kipia i ciang a maw. Hi na, nu le pate in khatvei makaih kik leh cih dan lungsim khat nei ing kei bang. Aw, nu le pate na hoihtak makaih thei leh, tua hi leh hih bang hun sungah lem thei ding hi cih dan maw. Tua hi leh i Kawlgam pinyai system pen tua homeschool system dingah pai nai lo, a pai ta bangmah om hiam nai lo? Kawlgam ah bel homeschool lian om lo, bang hang hiam cih leh homeschool kumpi in a timat piuh lo ahih ciangah maw, tua pen homeschool ah kikah thei lo e. A hang in ah, kumpi a timat piuh lo sang pan bangzah tan na pil zong Kawlgam ah tan 10 ong lote mah tawh na zang kikoih ding hi mawk in ah, ci mai ni, ko bang sanggamte pawlkhat pen 7 days a kah e maw nidang. Amau pil mahmah, a hiang kumpi tawh a timat piuh lo ahih ciangah nasepna khong pan lem lo e. Tua hi na, homeschool pen America a ding pen hoih mahmah, bang hang hiam cih leh amau homeschool ah a kahte le tua public school a kahte kibang e, kumpi a timat piuh dan maw. A hiang i Kawlgam ah tua dan system om nai lo ahih manin ah, tua zong Kawlgam a ding a kisam challenge khat hi in mu ing maw kei bang. Tun bang online bang bawl ding hi leng kumpi te khawng in internet khaksak e maw. Ahih ciangah bang khat tun kei ka muh dan bang hi leh Covid piang lai in ah sang khawng zong pai thei lo. Tua khit ciang tun hih vai khawng a piang ciangah bang khat Covid om nawn kei leh zong sang a pai hang a lungsim pen lai sung om nawn lo e maw. Sanda pia ding cih khawng bek om ding ahih ciangah. Tua khit ciang zong i Kawlgam bang khat education system le economy system khawng bang hi leh, ka naunu tawh ka kiho ciangah tun nidang lai khawng bang hi leh, saung ko ya ko ze lai khawng bang hi leh, Mangkam le ei pau thei lecin mi khempeuh in deih ci e maw, company khawng bang hi leh. Tun bang hi leh language a dang na theih kei leh, tun bang Chinese hi kei leh, Japan kei leh, na theih kei leh ang kideih nawn lo ci e, bangzah tan Mangham fluence na theih hang maw. A khit ciang zong ka lawm pakhat i a u pakhat ia om in ah, amau bang kum 10 val tan teh Tulsa om maw. Tua pen Kawlgam pai kik in ah, Kawlgam pai kik in ah a paten sam e maw. A paten sam in ah om khawm ni ci in ah, tua pen amah zong a ha in om in teh. Tua pen nopsa lo e. Bang hang nopsa lo e a ci leng cim lua e maw. Tun bang amah bang kum 10 om ta ci leng Mangkam bel siam mahmah e ve. Tua hi ciangah tua pen nasep khawng a siau le kipia lo e maw. Tua ci nop ciang ei economy system pen Kawlgam pen midang nga tawh kibang thei lo, bang hang ci leng tun Mangkam kithei, ei pau le kithei in ah, ei hang nasep ang kipia nai lo, a dang Chinese hi kei leh Japanese khawng i theih kei leh ang kipia lo ahih ciangah maw. Tua hi. Aw, language tawh kisai pen a val ah i neih kul ta hi ve maw. Ei Kawlgam lian bangah. Bang hiam cih leh Sente i sipuai tawh i kizopna tam hi kha ding mate. Japan, Korea ang pai lai ding maw. Hih teng thum peuhmah kisam ta ding ei mate. English bel gen kul lo ci phot ni maw, a omsa. Tua ahih leh, tua bang dan in ah sang kikah thei kei henla, gentehna kum khat bang paito lai leh bang dan hi thei ding leh khangnote lungsim ah na ngaihsutna uh, na lungsim sung bang dan a om a leh. Tua hi leh kum khat bang paito lai leh a beisa kum tua hi leh lulua kum nih silsel hi ding mate. Tua bang dan hi leh tua bangte hun teh mite lungsim dan bangci dan om thei ding na um ua leh? Kum nih kum thum khong sang kikah thei kei leh, bangci, i maban bangci om tam cih pen ngaihsun leng. Kei bang nidang a ka zak ngei 88 a zi khin lai a, sang khempeuh kikhak ahih ciang a pilna a deih takpite gamdang pai e. India pai, Philippines pai, hih ei ni sai a maw, passport kisam lo a kipai theihna mun teng kileng kek mangin ah, pilna kinei veve a deih takpi ten maw. Tua hi ciang a, tawpna pan a diakdiak ei Zomite ci mai ni, Lai Siangtho sang kah tawh bang tawh India kipai ngeingai in ah, pilna kizong thei veve hin. A tawpna pan bel i deih takpi ahih leh hih bang hong hi cihcih leh ei ko lai-ah pilna zong thei ding cih pen khangnoten hong ngaihsun khia in um ing. Kawlgam ah hi cici leng piang lo ding ahih ciang cih khat maw, gentehna bang, Lai Siangtho sang kahte bang hi leh, na tua i kahna final bang hi leh, gamdang pai khia in Bangalore khawng ah pai in kah leng amau final khawng san zawh ding cih khawng a lampi om thei kawikawi ding maw. Tua ahih manin ah, if there is a will, there is a way. Tua pilna i deih takpi leh Kawlgam system bel kiblame thei mah maw, ahih hang lampi bel kizong thei veve ding cih kei bang mu ing ei, um ing ei. Tua leh, Hannah, leh nang na gen pom ni a tawh kisai. Ken zong tua dan gamdang a pai ding thu khat dan bel ngaihsun in ah, a yang bangci dia. Kei personal a ka theih maw, ka lawmte pawlkhat bang gen le pen tun tu mahmah zong zingsang zong ka kiho zong lungkia lua ta. Hi na. Lungkia lua na cihte sang a kikah theih loh maw? A vek a, a vek a. Hi na, nisim mau thau ging teng tawh nungta hi maw, kei ciang a maw. Hi na, sang kah ding zong ngaihsun nawn lo ci mai dia. Tun a pua pai ding na si nuam ta ing a ci om ta e. Lungsim, a lungsim uh hi na, nauh sung geih sung tung ta ci mai ning. Hi na, pilna a deih taktak a a paite zong pen kei um aw haksa mah inteh, a hiang i a pai ding gamten maw, huhna lianpi khat nei le bel, lanjang maw, hoih taka om thei le bel kipai ngeingai lel inteh ka um maw khat ah. Tua lampi khat om le maw? Lampi khat om le. Tun a pai nop a pongman a kigel zong a haksa veve ciang maw, gamdang sang kah ding pen. Hi na, gamdang UN ci ni maw. Tua dan gamte in hong huh nop a lanjang hong honsak a le bel senpi inteh. Tua bang ngaihsun ing kei bang. Hi, ken ka muh dan bang hi leh, nidang a bel Sia Sang Bawi ci mah bang hi na. Ahi hang ei mite bang hi leh financial problem tam e maw. A tamzaw bang hi leh pai nuam na le sum nei lo ahih ciang a. Ta khit ciang zong hi COVID a sang kikhak ci leng tun American bang hi leh COVID a sang kikhak in ah, kha thum kikhak, kha li kikhak, kha nga maw. Tua pen sang kikai kik ding ci leng, sang kah dingte thadah ta e. Tua hi ciang COVID tawh a kikhak a thadah ta hi ci leng. Tun Kawlgam a a piang thu khawng bang hi leh, nauh sung homeschool khawng bang bawl thei leng, sa a ciat laitak khawng bang hi leh, tun a pua pan bang hi leh, hei kau nei ci khawng za leh maw, attention pen guah tung ta ding e maw. A laibu a simna om nawn lo ding ahih ciang a. Ken bel, sang naupangte bel a tamzaw lungkia lel inteh. Lungkia zong kei ding a sang, Hannah ci mah bang a, a sang a kah nuam khawng zong a lungsim ah om nawn lo ding e maw. Hong sawtsawt le maw, hong sawtsawt le. Tua hi leh, tua kawmkal ah e leh khangnote nasep silbawlna khawng bangci om thei, tun ah sang naupang lam ci veng maw. Sep le bawl lam khawng koi bangin om thei dia leh, na kisem thei ding maw le tua dan hi leh. Kei, okay. Okay, thanks. Kei theih ciangciang bang hi leh, sang naupangte a tamzaw tan 10 ma bel part time khawng zong kisem thei zo lo. Nasep a tamzaw pen, a tawm pen tan 8 awng kul maw. Niangtui sai khawng ah a kideih hang a pen mi neu mu mahmah. Maw, store sai khawng ah kisep hang a tua pen, min bel a lo shit mia gong yu sua cih dan khat hi hang a pen kineu muh veve in a part time hi nawn lo e. Niangtui sai a sak pen thu part time hi hang a ni khat nai 8 nai 10 sem in a tua tawh pilna kisin khawm thei lo. Maw ciang a store sai khong a na kisem in a a tawm pen nai 8 nai 10 in a a yang schedule pen sang hun tawh flexible hi lo in a lem lo part time a cih hang a pen maw. Ciang a hi teng a dan bang hi leh kal nih kal thum nasep nading khong om e. Hi na Kawlgam ah sang naupangte ding nasep World Cup na bang om lo e. Tua hi ciang a a tawm pen tan 10 ong khen leh pen na a sep nopte in takatu bang hi leh a weight in lak lo phamawh. Hi na a pil na sem kawm ding hi leh. Hi na kente na bang a sep nop mahmah ua leh pen gaih maw lai hilh kik ding. Tua tawh ciang a language a siamte bang ci leh guide, tourist guide khong maw tua dan sem kik hi na. Pilna a sang penpen na pai a leh tua tawh kizui a bel lampi om sam. Tua dan mu ing kei bang. I gam hi ci ci le khangnoten bang sem ding cih mawk pen big question hi maw. Cih ciang tulaitak pen sum nangawn ban pan a kithoh khia thei lo hi na. Na sem ding cih thadah maw i neihsate nawn kizang thei lo. Tua ciang a pilna education khawng i gen hang bangmah tuaitak dinmun tawh practical a i ka kih thei lo ding thu. Sum zong khia ding cih thadah i neihsate aw kizang thei lo dinmun ahih manin ah, hih bangin i paipai le pen i maban pen lungkhamhuai mahmah ding. Generation khat zong, ei generation te i future pen lauhuai mahmah kei bang sa ing. A phi bel koi ah om hiam cih bel gen theih ding nei kha, ei muh theih pen a bang hiam cih leh hih ong man mengmeng ding. Tua pen kei bang the best answer for this question kei bang tua bang mu ing. Tua lo hih bang a Kawlgam buaibuai ding ah nasep khawng pilna khawng even religion maw, bata i nangawn kisem thei lo ding e. Tua ahih manin ah, tua a dang tampi topic te kei bang ka gen theih sangin ah na khempeuh hih i gal ong man photphot in ah, i tupna i tun khit ciang i future pen deihtakin ah a paidan ding khan kimu panin deh. Tua hi kei leh hih bang tawh bel kum ong sawt le pen lauhuai mahmah ding zong khasiathuai mahmah ding cih bel youth a youth kei zong kei bang feel mah i ngei tua. Tua hi leh tu laitak bang gam sung buaina le haksatna hanga pawlkhat ai theite maw, in neighbor country khawng a taikhia om e maw. Tua bangte pawl bang e le bangci dan amau nasep ahi zongin pilna sin ahi zong tua a khua na zite pawl ngah thei dingin na um uh hia leh? Tua bel a gamte thu tawh kisai inteh ka cih ciang a gam ah ngenna bang India in a lodaw pan ah amau a khuanpih uh leh kingah dingin ah a gamte status hong pia kei le bel kumpi sang kikah thei lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah i belhna gam in sai in um uh ing. Ahi hang thu khat pan Malaysia ei mite i et ciang a, piang bang, okay, piang dong pah ni ngei nang. Nang Malaysia tua dan education hong pia na uh a tua na om sung? Education bel pia lo in ah ahi hang tun pawlpi, amau pawlpi khawng om in ah maw, hehpih khawng om e. Tua pawlpi pan sensang ci ziau in ah, ko sang kahna bang hi leh Shelter 1 ci in ah maw. Shelter 1, 2, 3 ci om in ah, Kepong ah bang hi leh bus in dawn ci dan maw. Tua dan om in ah, ahi hang tun bel opportunity bel tam ta e maw. Nidang a bang hi leh biakinn khat hi ziau in ah, biakinn sungah kimawl, tua khit ciang Pasian thu hilh, lai hilh ci ziau bek e. Tun bel open door bel tam ta e. Tua khit ciang zong tun Malaysia khawng bang a pai ding khawng bang hi leh zong, tun Malaysia bang hi leh refugee welcome a cih hang, tua a kum sawt a om ding bang welcome lo e maw. USA bang hi leh refugee welcome in ah, tua Malaysia bang hi leh UN, tua teng pan UN ngah ding in ah a dang gam lengsak ding ci ziau e maw. Tua hi ciang a refugee bel welcome taktak lo e. Tua hi leh tua Malaysia na gen leh piang, Malaysia tawh kisai tu laitak buaina vai tawh kisai deuh in e, Malaysia lamte khawng ah galtai om a, tua Malaysia lamte na sang deuh cih thu khawng zak na nei hia leh? Nunga news ka et a bang hi leh, Kawlgam a suya ten maw, Malaysia ship e maw, a golpi khat e. Tua pen paisak ci. Tembaw. Tembaw paisak maw, tembaw pen a mite ang pai kik na ding e. Tua pen ken bel Malaysia i government ten koici respond tam bel thei lo maw. Ahi hang ken tua news bel za ing. Tua pen tunai maw? Tunai. Aw. Khai le guai lungdam ei, tuni hih lai munah sang naupangte le tu laitak Kawlgama thupiangte a i theih bang kikupna sungah hong kelkha hiah khangnote tungah zong lungdam hang inah, tu laitakin i gam sungah hih bangin ah haksatna hong tun ciangin ah diakdiakin ah khangnote lam pha deuh maw? Tua lam tha pia nuam hang, bang hang hiam cih leh cih mah bangin ah a beisa kum Covid pen hong om ciangin ah ut in ut ken sang khak loh phamawh. Ahi hangin kei bang ka theihkhelh kei leh sang khak cil bang pawlkhat bel sang naupangte cih ciang sang khak a cih ciang kilungdam pong mawk. Mate, ki-awng ngeingai, bangmah zong kingaihsun tuan lo lele maw. Sang khak pongpong e, sang naupang tabau ai lele maw. Eng sawt tong, sawt tong pai toh cianga thu khat kiheihei mataw. Di lu ni lo do ma phit bu ci ai zong maw. Sia khat hong om to inah i lungleng maw, ai kei leh i thanem maw, ai kei i lungkia maw cih khawng. Damna hi ci mawk le bang pilna ko kingah ding cih khawng ngaihsutna tampi om e mate. A tua kawmkalah tun tu kum sungah hih gam buaina maw, February ni 1 ni a kipana gam sung buaina hong kipat cianga pen tua tanga sang kah lo sang naupang teng man thakhat thuai lamah maw, buaina sung ki-el kha ci ni mate. Tua tawh ki-el to nong pai toh cianga pen thakhat thu a na khempeuh pen hih pah ziauziau thei lo mate. Ei deih bang hileh tun hih zo pah ding, buai aumian pah ding cin na khat bang kumpi vai gam khat vai ei cianga i ngaihsutna sang zong zekai zo mai thei maw. Tua ei khangno lamte pen bang hiam cih tun a hih pah, tun mu pah ding, aumian pah ding cih aw kideih hi na. Ahi hang tua bang dan thakhat ang hih loh ciang pawlkhat zong thanem kha thei ding e mate. Awi ci bang dan hi le bang cih mahmah ding cin. Tua tawh kisai bang kei bang ka et cia pen bang hiam cih leh gamvai kumpi gam khat vai ahi kei leh khang khat kikhel ding. Bang hia, tawlan muh, tawlan yi ci veu mate. Tua pi khat kibawl ding ahih cianga pen hih pen i ngaihsut sang zong manlang lian khol lo kha thei ding maw. I ngaihsut bangin zong hong hi lianlian khol lo ding. Ahi hang bang om hiam cih leh kei bang ka et cia pen hih vai pen gualzo veve ding e. Gualzo ding, ma tung ding. Of course. No. Tua hi cianga ahi hangin na pen dam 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 bang pai leitung bup ci mai nin leitung vai tawh zong kisai ta mate. Kawlgam innkuan khat sung thu bek hi lo na leitung bup thu ahi cianga leitung bup in na khat peuh sep cianga nawhtat thei lo e maw. Dam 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 a bang ci dan hiam cih leh sapi pai dan a dam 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 pai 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 ding e mate. Tua hi na tun tua zong en i theih lo hang zong en bel galvai zong en thei lo e maw. Ahi hang a pai pai dan khat hong om ding e maw. Tua hi cia tu laitak bang pen tua bang dan a gam sung gam buan a sem zong om ahih cianga a diakdiak a pen bang gen nuam hiam cih leh khangnote tu laitak i mi sung hi ta leh Kawlgam sung khangnote i na khat peuhpeuh ah lungneu ngaihsut lo ding hi hang. Thakia pah lo ding, thanem pah lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh na ngaihsutna uh i ngaihsutna, na lametna i lametnate Topan ei khang musak ding e maw. Hong kinawh lo hang tung veve ding e maw. Hong tung veve, hong tung veve ding. Tua hi cianga pen ei le ei kithaneusakin mate, kilungneusak lo ding e mate. Bang ding laizanga ei le ei kithaneusak ding e mate. Tua hi ciang kithasan i omna panin thunget khatna thu zong nget thei le zong ngen ding. Tua ciang i lawm le gual khat le nih zong tha i piak dong tha piak kul e mate. Bang hiam cih pawlkhat dena hana gen mah pawlkhatte pen thanem gawpin amau le amau nangawn a kisuihsaih nuam zong om ding e mate. Tua ding hi lo e ei pen. I mang tung ding e. Tua hi cianga en tha lak ding, Pasian umte ci ni, Lai Siangtho sim theiten sim ding e. Tua Pasian kammal tawh tha la ding maw. Thu ngen theiten thu ngen ding. Tua ciangin i lungneu luat le zong i lawm i gual nguh theih ding om kei leh sia tamate thu thei khat peuhpeuh kiangah bang ei a counseling dan maw, tha kipiakna ahi zongin tutkhopna nei ding e. Ahi hang a khat thupi mahmah pen bang hiam cih leh ei kianga thusia hong gengen bang ci ding a negative dan hong gengente tawh na kithuah leh na tha khang lo ding e. Mate, tua hi cianga nang na khantoh theih nadinga hong thapia thei ding mi kisam e. Tua hileh nang zong na lawp zuai pak kei ung, na tha damdam hong kah hong dim toto ding e maw. Tua hi cianga ken bang khangnote bang tha pia nuam ka hiam cih leh sang na kah na kah kei zongin na sem na sem kei zong tua a chini pen in a pen i khuahun in pen hong pia lo hi photphot ahih teh bang dana om thei ding hiam cih leh khatna, a kuakua hi zongin piangthak piangthak lo cih vai pen thu tuam khat ci ni na. Haksatna i tuak laitakin Pasian in ah ama kiang thungen peuhpeuh hong dawng ding hi ci mawk hi te mate. Tua hi ciang i omna tek pan Pasian kiang kam khat kam nih bek thu ngen leng tha zong nei ding, Pasian zong dawng ding mate. Tua ciang i unau zong na lawp tuam ding, tha na pia tuam ding. I kim i pam a thanem khua le tui zong pawlpite zong tha pia zo ding e maw. Tua in hih pen kal khat zong sawt lai thei, kal nih zong sawt lai, kha khat zong sawt thei, kha nih kha thum zong sawt thei. A tawpna kum khat bang zong sawt thei. Tua hi leh a thuak zo dinga ei kiging ding e. Mate, bang hiam cih leh pen gampi vai, leitung thu vai ahih cianga. Tua hi cianga pen ei thu umten tua bang danin pai leng, ni khat ni cianga eite khuavak hih hun sung mah i tansak kul e. Tulaitak leitungah a diakdiak Kawlgam bang pen i mial pen hun hi kha ding ahi ve. Mate, i haksat pen hun, i mial pen hun ding ahi. Tua sungah Pasian um ci ni ei, Pasian umten khuavak i tansak ding hun pen tu hun hi kha ding e. Mate, tua hi cianga ei thu um ing i cih leh zong, koici dan i khuavak tangsak ding, i lawm uh gual khat peuh tha pia ding maw, pawlkhat ten sum le pai nei thapiak thei leh pia ve nin, ahih kei tua om kei leh zong, kam khat bek tua hi zongin, mate, kithapiakna ahi zong tua dana i pai theih leh khangnote zong amau thang nei kik ding e, mate. Tua hi leh i maban dingte hih khangnote sungah om hi vet maw. Tua hi ciang mailamte zong i maban nuam toto ding, gualzawhna ngah to ding hi hang cih kei banginah hih kammalte tawh tuninah hih program a nen kha nu le pa, u le nau kuamah khempeuh thang pia nuam ing e. A diakdiakinah khangnote, thanem a om a kuamah khempeuh ahi zong nu le pate donginah Topa in i omna ciat a thupha hong pia henla, gualzawhna le matutna sawt lo in hong musak ta hen. Amen. Lungdam hang ei guai, tuni i kigen Kawlgam thu mate. Hinah siapa gen mah banginah gam khat buaina tun ding pen nih cin nih a cinang piang hi sam lo inah a kum 30 mah, a kum 10 mah hun lai hinah en ei khangah bang hang tuak kha sese hiam cinah question tampi zong a dong om kha ni, ei zong kidong kha hang. Ahi hang tuninah i thalak dingah Topan hih a phu zo ding nang hong muang ahih manin tuaksak hi mate. Tua inah thala ni, gualzawhna mu ding hi hang, new life, nuntakna thak i maban ah om ta hi ei. Amen. Tua ahih maninah i omna ciatah kikem ni. Gualzawhna i ngah ciang cidam takah kimu nuam ahih maninah sanda i piak leh zong hoihtakin na kikem inla, na nuntakna na kikem mahmah in, i gualzawh ciang good morning a kimu kik nuam ahih man mate. Tua ahih maninah i om omna Topan hoihtakin kem henla, maikal tu bang hun kimu ni inah tukal sung Topan thupha hong pia ngiat ta hen o. Lungdam ei. Amen.